Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiyang ita ket impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinagan nga ana, manipod probinsya ti Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Awagan nak itinagan nga ana, kayat ko apay drama da ito'y pakasarita akken ayat. Tabarang makaipaay iti adal, kadagiti babbalasang. Bueno papagayam, intay dinggan ti pakasaritaan ni Ana, dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Naimbag amalam niyo, manang. Kastamot kan ka, James. Nagapuak di tabangkag. Idagas ko man dagito'y bunga ti mangga. Sagot ko kini Ana. Inaldaw ka matan amang hidagdagas dito'y balay, James. No sana prutas, natang tititid mo. Ay kahit agyaman na aading ko. Adda ka din ni Ana, manang? Ay wan, adda. Mabit lang tayong nakayaban, ah. Sige lang, manang. Ana! Ana! Apay manang. Isarding mo pa ilang day tapan naglutlutom tanda ni James. Inka kasarita biet. Taapay ko maamapan ko kasarita. Minalamot la adumagas dito'y balayan. Nagdadakkel dagiti bunga ti mangga nga inted na. Inka kasarita biit. Sa anak nga interesado manang. Unay kit din ta ipilit mo day tao. Jak nga rod kayat. Inka laeng mat kasarita? Tanya ko mga iti ibagak. Ay, nagsungit kalakit din aya. Di ta ka man langan. James, adar aramiden na. Kasta ka di, manang. Agsubliak tulangin inton sa bali agundaway. Ay, may mayat pa'y tapno agsarita kayo. Umay ka inton rabi ewan. Siya ko tiya ginawa na. Inka urnusan day tabagim, tao may nakapasyaran ni James. Anya, paumayam day dya at tao. Umay nga rod agaram. Amumat adyak kayat day dya at tao. Naibagakon nga umay. Amangan mo at daditan. Sige kitin, inka agsukat. Ag-makeup ka mabasitan. Tapno napintas ka, sumangong. Ana. Apay? Kuang amin. Makaturturog akon. Iso nga ibagam no anya ti kayat mo nga ibaga. Ay ayaten ka, Ana. Korn? Ay ayaten ka unay-unay. Sikat ti inspirasyon ko itibiyag. Sikat Amom, ang sakit tila payag ko ang makangkangag kadagita nga ibagbagam. Makaparurod. Ana. Iparpariknakan kan asaan ka akayat. Ita, prangkaan kan. Saan ka akayat, James? Apay nga, ita saan mo't at dumagdagas dito'y balay ni James? Nasaya at mo't no saan? Anya timbagam kenkwana, idinaudi ang nagpasyar. Oh, di imbaga ka saan ko akayat. Puunay ka matan, Ana. Ay namanang saan mo nga ipilit. Tauray ni James laangan tinabat-bati ang lalaki dito'y lubong. Saan kun tulat ta akayat? Oh, Ana, kasta unay manin apa nagpapintas mo. Siyempre, umay nakanodagasan ni Rico. Boyfriend mo ka din day tao. Pampanunutak nga rod asong batan. Agar-aram pa'y laang. Nagsahaur ka man, Ana. Di mo pa inyam amo day ta boyfriend mo. Oh, isa daytan. Oh, at ako, Chena? Kunakan ka, anak tibak ng ni Rico. Ay, swerte ka matan mo kasta. O sige umuna akon. See you tomorrow, friend. Isa pulan nakman mo't itikas kan ko, Ana. Oh, honey. Anya ti kahit mo? Papigsaan ti aircon? Napigsa na ito. Nas ka na may ruamkan akas ta ti klase ti music ti kahit ko anong gan. Oh, lukat mo. Dumagas ta pa ni ta restaurant. Iday ko man ti labs ko. Ha?
Dandani mo na dong parja agbalbal na siyo alakay. Hoy! Si Kalakay! Darasang man matyag balasiw. Padalapusan ka na eh. Gusto ni Rico, kaasimit day ta agbalbal na maalakay. Kabala kabayadan tibiyag day talakay tapna mo. Ana, honey? Si Kalang ti babae nga inyag ko iti day ka restaurant. Kasta ka di Rico. Bagay ka rito eh. I love you, Ana, honey. Good evening, sir. Ma'am. At to'y timino. Kita'y kami pa dito ya. Buntog ti serbisyo yo. Rico, okay na. Katugtugaw talaga. Sorry, sir. Oy, amom ka din o sinuak? Kaya't mo, tapaikat ka iti trabahom dito eh. Sorry, sir. Ala, agorder kayon, sir. Ken, sandak kumamat apaikat. Darasam nga ron. Ana, asino dyan ang itulod ka? Nakitak dyan na pintas alugan na. Ni Rico day jay manang. Sutor ko. Inyam amumat ko maa. Pimanaw matadagos. Maam-amom tumat laang. Nasingpat. Naanos. Baknang ti pamilyada. Mabigbig-big dito'y lugar tayo. Ti salsalod sudag. No nasingpat ka naanos. Saan ano baknang? Nasingpat mo? Ay, nagrigat ti may lawlawan, Ana. Iso apilya man na saya at ti lalaki apaki ayan ayatam. Uy, Ana apay adi mo imbagbaga. Anagapugayam itibak ng apamilya ni Rico a boyfriend mo. Imbagak matkan ka. Saan ka di? Gwapo pa kasla artista. Nakita mo. Anya ti makunam. Nagswerte ka talaga, friend. Kat, anya nga ti feeling ti Arman ti anak ti Baknang? Aklo na kon ti ayat na. Uy, sure ka? Apay apabayagak pay laang. Numarik nakmat nga inlaba kon kankwana. Sa bagay. Uy, di naktulip-lipatan nga imbitaran inton agkalay sa kayo, ha? Agasam dagitoy ninong kaninang yu iti kasar ka ni Rico. Agkakangato tattao. Isumat ti kayat ni Rico, manang. Adupay daytoy iwaras siyo nga wedding invitation. Ninsamat James dayjay lumabas. Mapan ko ikan iti invitation. Saanin manang? Ikampay laang umay tulatan Mapan ko imbitaran. Itaklang ang makita kat. James! James! Aguray ka! Apay manan. Kumusta kan? Apay nga itaka lang ang makita. Ikaw namin. Ag-agasak na ito'y pusok anasaktan manan. Wan nga rod. Ay, anya nga'y kat sabali mo ti kayat ti ading ko. Sana bali manan. Naskan nga awatag. Asan anda kami tinaikari para ititunggal maysa. Umay kanto inton kasarda Ha? Agkasaran ni Ana manang? Wan, Rico tinagan ti mga sawa kinkwana. Manang, nasakit gayam ti mapahay ka nayat. Ngem, ad-ada nasaktanak. Gaputan na amuak ngagkasaran ni Ana. Congrats, my friend! Agyaman na, kanakaumay ka, friend. Amin kami akatrabahuan. Inmay kami agraman ni boss. Unya. Thank you, Ang daman Asino, ti kinusilapang? Day ta alalaki, Day ta nakatakdal? O masidigman dito'y ayan ta. Adan sa kayat na nga ibagakin ka. Ana, kablawan kayo ti kasar mo. Thank you. Mabalin ka din agsarita tabiin. Ado ti asikasuk abisina. Ana, kasarita mo. Kasla kaasimat iti lang, Ana. Sige, agsarita ta. Anya aya ti ibagam.
Agyaman na ini ka nakitigundaway ang makasarita ka. Dahil ito'y sigurong timaw di pa nagkita ta. Wan, saan kan ngagtakpakita taaddan asawa? Amok day ta. Nasaktanak unay. Gaputa ay ayaten ka. Ngamkit di, naragsakak para ken ka. Ana? Oh, ay ayaban na kun ti asawa. Ala, tarigagay ko. Anaragsak ti bangunin niyo a pamilya. Baknang talaga tinakiasawa ang gayam. Agasuman, kalpasan ti bongga akasaryo, aghanimon kayon iti abroad. Regalo dagiti naganak na kada kami. Uy, promise mo agsubli ka dito trabahom. Taamumat, sikala ang ti vibes ko ditoy. Uy, agsubli Amangan mo't no ipanam na kanila kay mo. Uy, di mo itulok, ha? At titiket para iti museum. Alas 10 amang lukat. Kasapulan ti online reservation. Anya? Apaya saan mo ngayon baga at dagos? Kanayon latan nga da malipata malitalye. Ay, sorry. Impagarap ko nga walk-in laang. Mabalin pa'y mat nga agpa-reserve data Talaga di mo amot ag panunot, ana. Usar mamut na ita panunot mo. Uray maminsan lang. Anya, mapan kayo agnaad iti syudad? Wan manang, isumati kayat ni Rico. Awan mo't maaramidak no saan nga agtulnog. Ay, naturay samot na itay panpanakil mo aba ng asawa. Saan mo't manang? Diyak to pa'y makasarita na sayaat. Agsasauwak pa'y lang taltalikodan na ko na dagos. Kas din na ngamin. Saan akas ken ni James anasaya at amakisarsarita. Amo na timang respitar itipada na atao. Ay, wan gayam. Nadamag mo ka din ang nag-abroad ni James na panagsiman. Hello, friend! Hello, Ana. Ay, sa wakas. Nakontak ka matlaangan. Oh, kumusta ka? Okay lang. Anya mo dito asumbat mo? Okay lang? Oh, kaano kang agbakasyon dito probinsya? Intun umay abulan siguro. Isurot mo ka dito pamilya? Dumagas ka dito yung hardware, Wala. Tapno agkita ta. Wan gayam. Malagip mo pa ni James? Di agar-aram kan ka iti. Wan, apay ka di. Ay na. Kat no iso ti supsuplayan mi ita iti materyales. Adadakkel apasdag nga ipagpatakder na. Pang negosyo na kano. Bak nang gaya man dahi ang tao. Kasta ka di? Nagsiman. Nagurnong. Ita, ag for good. Kat aday ta, ag negosyon. Nagdakkal di balay na. Nagistorya kami din na minsan nga may nagbayad. Ay na, friend, nagaduti kwarta na. Imbag man. Napintas pa di asawa na sika. Inyam amo na pa'y kanya. O sige, friend. Adun din na istorya. Basta agbakasyon ka. Kat ibagam no kaano ta nga kita, ha? Wan, friend. Di ka madanagan. Sige, bye. Sayang. Nungatan ni James tinakiasawa ak. Naragsakak nga ta. Rico, agriin ka. Aldawan, saan ka di amapan ka agtrabaho ita? Sardangan nak man. Sana ka mapanagtrabaho ita. Nalugin ti negosyo nga impatawid kan kadagiti naganak mo. Sakit rin nabii ka pa'y anabartak. Saan da kan nga am mo dagiti anak ta. Taman manuda ka amakita. Anya ko matibibiyang mo, ha? No naumakan, pumanaw ka dito
Ano? Oh, magsangit-sangit ka. Nalain ka drama. Dahil ti tanda na, Ana. Siya, ti ari, ti dahito ya pagtaangan. Noon niya ti kayat ko. Iso, ti masurot. Talawag! Dip-dip pa ita ti babawik, Mr. Lonely. Gapu iti panang pilik, iti kamali, alalaki. Tuy pagayam mo, Ana. Pagayam Ana, ti pakasaritaam, ti pakakitaan, asaan at ikinabak ng ti pagbasaran, iti pudno aragsak. Agkamali tayo, ngam tinapatag, teleksyon nga ipaay na kada tayo. Ti pudno akinabak ng kat saan amakita iti bank account, no di ka tinasayaat apanagpuspuso. Ala, sapay la ko tagbalbaliw nila kay mo, tapno saan amadadael ti pamilyayo. Bueno papagayam, ingka nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod, ti pagama nagpailinga di tinagan nga Ana, manipod probinsya ti Nueva Vizcaya. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Elena Nudo, kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Kan musical scoring, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Nay, palpalod ngawad kanya kat awan mo ti kwartak. Anya? Marik na mo, ti epekto ti panakaikat mo iti trabaho. Wan ngawad pare. Apaanak pa yan. No jak maludan ti cellphone na. Marurudak. I-black kunsan. Big at nga gumungat ka. Apay ayan, di na kaya talodan ni Ronald. Ay na, amangan mo't no awan kwarta na. Anya nga awan? Kuripot ko namkit di Amangan na saan nakaalaw. Di i-break ko laangan. Ay na, angaw ko laang dayjay, friend. Sige kit din. Agkita kaming tulaang. Dito iti pagdatan ta? Park? Babe. Saan nakman ama babe? Nagkuripot ka. Itala ang ag-date ta. Dito'y pa'y narugrugit apart, tinang ipanam kanya. Babe. Naiba ka rin ken ka, naikatak ti trabaho. Kat, agbirok ka Tiyempo ti pandemya tata, babe. Narigat agbirok. Sabot kakit di Babe. Ay, di nakman igigaman. I love you. Simple lang ang alod, di nakpay malodan. Babe. Maawatan nakmat ko No idi, inaldaw aluludan ka. Nyamita marikatan nak. Ibagamlangan, no di nakon kaya. Saan kumakasta, babe? Kat anyaro ti aramidan ta dito'y park. Agawid aklangan. Agsarita tapay kumamat Ay, mapanaklangan maturog. Good morning, Joyce. Wow, nagmayat mo tunday tabuok mo. Bagay ko. Anya tinaramid mo dita? Impariban ko Kalpasan na, impakulay ko. Wow, nagpintas. At dagayim ko abak lang at da parlor na. No kayat mo, agpariban ka mutin. Awan mo't kwarta. Si kamot, anyang itar-aramidan ni Ronald. Di naktupay malodan. O, kita am da iti buok ko. Sa anak amarigatan amang sagaysay. Si kamot, paapalan nakpailaan. Ay na, friend, mas bagay mo no kastoy ti buok mo. Oh my God,
Tentaglugan na. Aguray ka pa'y ada pa inas message ko. Asino ay dayta? Dayta la cellphone mo tas asikasun. Ni Bob. Asino dayta? Oh, aday ta. Imawagan. Hello, Bob? Kumusta ka, babe ko? Ayan mo ita. Dito'y paradaan. Agawid kami. Wala tak kita. Umay kayo dagasan. Talaga? Doon ta makita yun nalabwaga ako siya sumarnang dito. Saktay jaya. Ha? Ada ko tiyemon? Wala. Sigamit kami. Hindi pa ilang nga kararamagan ka. Kaya ka na yung nakabasta yun eh. O, sige nga Rod. Orayan da ka dito'y paradaan. Naglamiis mo din dito restaurant apanganan tayo. Friend, ado ti kwarta ni Bob. Nakaamamam kan kwa na. Idi pa'y nga agchat-chat kami ng jakpan pansinan. Apay nga ita. Awan mo't gayam kwarta ni Ronald. An-anok pa'y nga. Naka-order ako, Reserve dan tulatan. Oh, kumusta ka, Joyce? Sino ti boyfriend mo ita? Awan, single ak ita. Saan ka di, friend? Oo. Single ita ni Joyce. No kasta. Mabalinak nga garam? Sure. Are, naskan na makabiruwak ti trabaho tatta. Tap na may saganak ti masakbayan mi ka ni Joyce. Unay kan, pare. Para talaga kan kuana, ti araramidam. Among pare, nalaos ti panagad ko ni Joyce. Ay ayatan na kamat nga ta. Kita pare. Amangan mo't mo saan aseryoso kan ka. Among pare, kinapudno na, jakon makontak ni Joyce. Manipo di saan ko nga luludan ti cellphone na. Day takot ita. Ang naskan ngagbiro kak ti trabaho, takayat ko nga i-date ni Joyce. O sige, ngamno kayat mo ngagtrabaho. I-rekomenda ka iti kumpanya ti kumpare. Isaganam dagiti requirements mo. Curious sa client. Apa nag-break kayo iti boyfriend mo? Insukat nak iti sa bali. Unay matdaytan na lalaki. Iti dayta kinapintas mo. Insukat na kapailaan iti sa bali. Ay, bayamon day jay. Saan ta na pagsaritaan? Sabagay, past is past. Sa dino di bagbagam aparlor apagparibandam? Ay, saanan? Awan kwarta. Problema ka di dayta. Siyak ti agbayad. Talaga? Ay, thank you! Uy. Di nagkarakupan. Tamadama ang agman-maneho. Hello? Sika ka din ni Ronald? One check, ma'am. Di nakawagan iti ma'am. Umay ka. Itulod ka iti pagtrainingam. Thank you, ha? Empleyado ka dito'y? Wen, nabiitak pa eh. Anya ka di tinagan mo? Mini, tinagan ko. Bagay mo, tinagan mo. Wen, tabasitak. Anong cute. Si Kamat, bulaan nak. Pudno, ti bagbagak. Sige, dito'y kan. Ag-training ka dito'y. Di nakbaybayan dito'y, Sika lang ti vibes ko. Di dakaan anwan dito'y. O sige, inton matamtama, kadwaan ka amangan iti kantin. Wow! Nagpintas ka iti nahitabok mo. Bagay mo ti kulay na. Thank you, Bob. Awan ka diti kiss na? Agyaman na ka. Gapukan ka. Pimintasak manan. Wanya, inta manganan? Sige. Amok amabisin ka ang nagpaparlor. Iso nga inta pa'y mangan. Kunang awan kwart nam. At damat pinagpareban mo. Gastos ni Bob daytoy. Anya? Uy, ado at talaga ti kwarta na. Kunak tumat kan ka.
Nag-date kayo, anya? Medyo. Kasanon ni Ronald? Nagkita kami, i-break kon. Ay, unay kamutan. Kat, anya nga rod ngay. Bye-bye anak mat. Oh, at the message mo. J-in-load kanyak ni Bob. Ha? Nagswerte kan? Oh, kitaan mo naman oh. Ha? Sa nga ribot, i-inload na dito cellphone mo? One friend. Hello, babe. Babe ka dito. Kumusta kan? Among babe, mamiss kan. Apay nga, di ka matan tumawtawagan. Di nakmatgayang loadan. Kasano ko mga awagan ka. Bayam, padan trabaho, nagsweldo ak. Loadak tayo sa cellphone mo, uray inaldaw. Adan trabaho? Isuti na si Kasuk. Nagbirok ti trabaho. Joyce, para kada taday tuwing nga aramidek. Jay pa nagkasarta. Ronald, break time. Anya? Ulitin man tinbagam? Kuna, break time. Diyak kayatan, nauma akon. Babe, apay ngay. Ada ka din aramida ka basol ken ka? Babe, ikarik, dumakasweldo ak, katangan ta amin na kayat mo. Ikarik day ta. Nauma akon, at birok kan iti sabali. Joyce. Nagordara kon iti kanam. Amo ka mabisin kan. Agyaman ak, Nini. Oh, apay anak kalidliday ka. Ay. Dakas ka no ti agsensen na iti sangot ti panganan. Kasladyak makapangan, Nini. Talaga na sakit tinakam ko. Apay ngamin. Amom, in-break na ko ni girlfriend ko. In-break na ko ni Joyce. Anya? Nagsingpot ka matatao. Hey, dahil mat ngamin na pandemya. Talaga ka di love mo ni Joyce? Nagsakit, Mini. Kastoy gayam, di ma-heartbroken. Talaga? Impose mo pa dito yung Facebook mo, ani Bob ti boyfriend mo. Tap no makita day dya Ronald. Aguray ka. Kumparakin ni Ronald, anya ang klase a boyfriend ni Bob. Ado ti kwarta ni Bob. Kat ni Ronald, awan. Poor. Sobra ka mo. Ay, di mo man ipalpalagip kanyak day ta Ronald. Kaya't kon alipatan. Hello? Hello, Ronald. Mini? Sika ka di data? Wan, imawag ta kumustaan ka. Saan ka kada sumuro kita? Sakit ti ulok ka. Saan pa ilaan? Nahangover ka anya. Amo, Mini, kahit ko talaga ti makalipat. Nagswerte lakit din ti babae ang makagapon o apay nga agbarbartag ka? Mini. Ag-let go kan. Ado dito ang babae. Mini, mabalin ka din agkita tayo ito na day off mo. Mini, okay lang kadikan ka? Aditi park tiya pagkitaan ta? Okay lang. Sikamat. Uy, saan tangag din nakat Taamangan no tiliwan data. Apay met? Social distancing. Saan ka di? Ay, aywan niya. Kan, ti face mask mo. Agyamanak, takanayon nakapalpalagipan. Imbagpay ken ka? Concern ka kanyak? Siyempre Diyak namin kaya't nga agsakit ka. Narigat samot ti makwarantin. Ay, kastamad ka man ni Joyce kanyak. Diyak man na mo, nuapay kasta unay, ti panagayat ko ken kuana. Idin to ang mukmet na kwartalaan ti kayat na kanyak. Si Kaman. Apay,
Italaang ama amiris mo dayta? Pangag-agas ko lang mat, sakit tinakam ko. Nagrigat kong iwaksi tirek nakyan ko na. Agkasaman, 5 atawan nga isunan tinapanan ti sweldo. Sayang, Ronald. Anya nga ron ngay? Nasaya at mat, saan kayo ang nagasawa? At least, among ti ugali na. Ni, nagadumot na na istorya at may panggap ti love life ko. Sikawat man minit ang istorya. Siya? Ada ka din biyat mo tata? Makatawanan a love lesak. Diyak kayatan ti agayan. Ngamin, jay boyfriend ko, inkalay sana jay gayom ko. Unay mataytan? That's life. Anyangay nga rod. Isuan uita, mabuti nga pala nga gayat. Mini, we are on the same boat, gayam. Broken-hearted. When nga rod. Saan mo panunutan dayta? Laglagi pa, Ronald. Life must go on. Joyce? Ronald, mabalin ka di apastra ka, nak. Joyce, sige, umudag ka. Agrubrubatak, tamapana ang trabaho. Apay ka di. Kaya't ko ti agsublikan ka, Ronald. Anya? Adamot gayam asawa na day di abab. Imay na kiniskandalo di trabaho. Nagado ti tao. Imbabain nag. Joyce, ladingitek, ingkar karigatak tinang lipat, kaya't nagmubunak metten, awanan dirik nakyan ka. Madama mo ti construction di takaabay yung building ko. Anya ter aramidan da. Apartment, aparentaan da. Angam saan aday kat ipakitakkan ka? Anya nga rod. Makitam ka di dagiti lalaki nga trabaho? Wan, nagaduda mo't. Puro lalakay. Saan? Ubing pa ila dagita. Ada na amok ni Benjo. Ayan na. Deje, kita kumikita ka data. Hala, pinayapayan na ta. Aghay ka mutan Hello? Nagsenyas. Awagan na kano inton madamdama. Ay, daytamot lagayam ti ipakita mo kanya. Bayam, tadamagat ka ni Benjo. No adamot ireto na para kan ka. Ay, jak la kaya. Anya tadi mo kaya? Dagita Apay, sigurado ka kadi, abaruda pa'y dagita, friend? Benjo, talaga kursunada na ka ni Rosalinda. Ha? No saklatisi ka, armakon. Agkaruba kayo lang, Di talang ti balay daw. Sanak matataga dito Dayo aklay. Kat, anya kumaita. Ang mga nudinak tumudla kayat ni Rosalinda. Kat armam ngamin, Panunutag pa Si kakit di man. Apay pala panunutam. Sige kit din. Mga takit din. Tani, trabaho tayo manan. Inton madamdaman. Adto itis wildom, Benjo. Agyaman na, Kangkal. Magtugaw ka ma. Taag sarita tabiit. Uwin, Kangkal. Urno nga matlaang kadi dagitis wildom. Uwin, Kangkal. Nasaya at nukasta. Saan mo nga ibusan iti barkada? Sana ka makibarbarkada, Kangkal. Ammo, dagiti lalaki dito'y lugar may arak laeng ti pangigasgastusan da iti sweldo da. Sabali Kangkal. Pauitam kit di ti pamilya. Tapno saan amasayang da ita sweldo. Uwan, Kangkal. Ne, nakasukat kamat. Papanam. Inawis na kami ni Pare Dionisio, Kangkal. Mapan kami kano agpasyar iti balasang. Saan kayong agpakarabi
Delikado, ti marabyan. Uy, Uncle Kulas. Di talang mo ti pagpasyaran mi. Di tala ka aruba. Kinadwa ako ni Benjo. Umay na Carmen, Rosalinda. Ha? Apay ang masapul akadwaan. Managbabain nga min dayta kumparik ket. Saan mo ta? O sige, ibati kayo na. Tamapanak pa di tarwar. Naamwa ka saan ka at taga dito eh? Wen, taga Ilocos. Imayak lang nagtrabaho dito ay ayanda Uncle Kulas. Uncle mo, takin ko kwa iti day tadakkel abalay? Di mi kapkapin ano. Ang Uncle at tamo ti awag ko kunkwana. Ay, kas tagayam. Balasang ka kadipay, Rosalinda? Wen? Naggasat matan ti lalaki ang makatuluyan. Nagpintas ka. Agyaman na. Agyaman na ka. Tainawat na kami diti pagtangan nyo. Nasaya ti ado ti gagayim na kahit. Kadagiti amin na karpintero tayo. Nila ang Benjo ti magustuak ti ugali na. Nadayaw kan amuna ti tumulong. Kasta mo ti panagkita ken kuana. At dapay itsura na. Guwapo. Sir-sirpaten sa dagiti babae di ta kaaruba. Wen, nadlaw ko matday ta. Paypayapayan dagiti babae di ta bangir abalay. Panagkunak, dito yun ang makabirok ni Benjo iti asawaan na. Awan matkit iti dakas na. No dito'y ang maikamang. Pare Benjo! Oh, apay? Wanya, nagsarita kami kini Rosalinda. Anyang iti ko na. Apay kanwa saan nakamakontak iti cellphone mo iti rabi? Ay, idipag namin, makasta maturog ako. Diyak namin kaya ti madisturbo. Kasta gayam. Kasano nga makapaginaram kayo no idde pa mati cellphone mo? Uy, di ka katawa. Bawal ti agusar iti cellphone no madama ti trabaho. Iso arabi iti pangusaram iti cellphone mo. Ay, bagam tukon ko na. Pasensya. Apa asak ti mangibagangay. Sika Sige. Awagak tulangan inton madamdama. Talaga agumurakan ka, no di nak inawagan. Pasensya ka na, Rosalinda. Di ka kumagumurgura. Di naksamot kaya ta kasarita. Saan man? Apay kumadi ka kaya ta kasarita. Kayat kung to kaya ganti boses mo. Talaga? Makaya ayaw nga minadenggan. Bulbulaan naksamot. Uy, diyak ugali ti mang bola, Rosalinda. Pudno mo ti bagpagak Kat, anyangay, nalpasen ti trabaho yo? Saan pa? Break time me. Iso ngay mawag ako na. Kasta ka di? No kasta, awisan kayo kan ni kumparim a Dionisio. Sa dino? Agpipiknik tayo. Nasaya at manta na awis mo ni Benjo ang mapan agpiknik, Rosalinda. Apay kumaadi na kayat ti umay. Makapagbanding tayo matlaangan, friend. When friend. Iso ang masapol na agsagana ta. Anya nga tatimayat abalunan tayo. Ay, excited akong sika. When uray siya, excited akman. Ayan nga ni kumpare ka Benjo. Umaymat ko masumawo kada tayo Ay abaman ket di. At damat ijay nga aglut-luto. Isun sa tikok tayo. Bayan yun. Talaga nasingpad day ta kumpare. Nagagatpay. Agoray ka. At daman damagan mikan ka. Anya day ta? Friend, damagan mo at tinabayagan akayat mo ang maamuan maipapan ka ni Benjo. Kwa? Baro ka di pa'y ni Benjo? Ita kami lang amin na nagamamo kini Benjo. Diya ka mo, no barupay, when no adta nasawa na.
Diyak kami nadamdamag da itakan ko na. Wan mat nga agpaiso, Rosalinda. Damagam laangan kan kwa na Sa bagay. Masapul nga iso ti pagdamagak. Kuang amin. Kadwan na alalaki. Kat ibagada abaruda. Uray saanan. Un-una am tumat ngamin. Saan mat siguro nga ulbud ni Benjo? Pudno, nasingpat ni Benjo. Jakla mo, no ada ilimlimad na. Benjo, nabarta kan di kumparem. Nakaturugan. Uwan nga, Rod. Sigangay. Saan ka nga ginom iti arak? Nabayagan na dyan kagininom, Rosalinda. Ay, nagsingpat ka matan no kasta? Manipod nga min na ospitalak gapo iti arak. Ingkari ko na dyan ko na ginumpay. Kasta ka di? Uray ag sigarilyo. Diyak kaya tayo. No kasta, awanan ti bisyom. Awanan Ay, nasayat mo't no kasta. Awan mo't ang tilotwam. Nasayat mo't. Tapno makapagin ni storyata ana imbag. Mabain ka manan. Saan man? Ala, ag-istoryata ka ron. Anya ti kahit mapagin ni storyaan ta. Hoy, itay kapay dita sangwanan ti Sarming Ibagaman kanyak, friend. Sa anak ka di napintas? Ne, apay akas na ti saludsud mo? Napintas ka, friend. Apay ngay akas la saan nga interesado kanyak ni Benjo. Pagkunaan. Saan mo't ngaming agaram? Saan ka din nga imbaga ni kumpare na ama nagbabain ni Benjo? Nga ta? Wan. Saan siguro akursonada? Ay na, siyak ti mangibagbagakan ka, friend. Napintas ka. Awan pa nagdwadwa iti dayta. Masapul sa nga agpapukisak. Tapno makursonadaan nak ni Benjo. Ay sus, tila ibagbagam. Mayatad day tabuok mo. Saan mo abaliwan pa'y? Alangan mo ta siyak ti agaram kan kwa na. Kababain mo't una yan Di urayam nga iso ti agaram kan ka. Agkaruba kayo man. Dandanigaya man malpas na ito ipapaaramid ta nga apartment. Wan nga Rod. Finishing laang anti kasapulan. Napintas at talaga ti aramid da Benjo kan Junisyo. Sa dinungatan ti pagakaran ni Benjo numalpas da ito ipapaaramid ta nga apartment. Damagag to kan kwa na. Tanuawan ti papanan na. Rekomendak ije kumpare. Tapno adalat ta trabaho na. Kasan mo nga itan, pare Benjo. Nalpas matan da ito apartment apag trabahuan tayo. Uwan nga Rod. Kaslasan idi amalpas. Angam kita amay. Adaw tinagpareserba nga umayagyan. Kat kasano kan nga pare? Anyat kahit mo sawan. At ka di sa balya pagtrabahuan? Di ka mandanagan kanyak. Ado ti mabalin ko pagtrabahuan. Anya nga ti planom? Agsubli ako ni Jelocos Panawa mo ni Rosalinda? Anya nga ron. Agla di ingit day jay no di na kan makita. Amo matadakkel ti panaggusto na ken ka. Pare, awan ti relasyon mi ka ni Rosalinda. Apay, saan mo ako rusunada? Ay, di mo gayam kayat ti maikamang dito'y pare. Nadamag mo ka din ti mapasamak di ta kaarubang abalay? When friend, amo, ipa-blessing dan, tanalpasan di apartment da. Mapanta When nagayab da nga Rod. Aguray ka. Apay akas la saan ka anaragsak? Pumanaw nga minan ni Benjo. Nagkuna. Diyay kumpari na. Inton bigat, agawid ka nun ijay Ilocos. Ay, no kasta? Saan kayo nagkita? When Sana bali, friend. Adamot cellphone.
Uray pay. Kan amom ka di. Di na kun kinasarsarita. Manipod iti day di na o di apa nagsarita mi. Taapay. Diyak mo. Ay, amangan no maladingitan mo't tasaan na kanton makita. Siguro. Hay, no apay mo't ngamin asaan na ka nga inaram, sakbay a pumanaw. Talaga ka di apumanaw kan inton bigat, Benjo. Well, Uncle, naisagana kong dagiti gamit ko. Di ko na, pero kuminda ka, ijay gayam ko nga engineer. Ado ti project na dayjay. Dito'y laeng, ti ayan na. Nas kami agawid ako, Uncle. Sika ti makaam mo. Ngamno ka sa pulam ti trabaho. Kontaken nak laeng. Agyaman nak, Uncle. Oh, nagadun ti bisita. Nay, ada ni Rosalinda. Sikan sa ti birbiro ken na. Mabainak sa agpakita, Uncle. Ingkakit di sangwen. Sa bagay, maudin tayo pa nagkita, kan pa nagsarita mi. Rosalinda? Benjo, pumanaw ka ka din. When? No kasta, saan tan nga agkita? Saan ha? Agyaman ang kitikinayang bagyo kanya ka? Apay, saan mon akayat ti agtrabaho dito lugar mi? Nasken nga gawid ak. Taka sa pulam nak ti pamilyak. Pamilyam? Diyak na ibagay tikan ka. Ada na sawak. Kat ada na anak mi. Anya? Sabay la ko ma. Tamasarakan to ti lalaki aparakan ka. Nalading itak Mr. Lonely iti dayta pa nagpak